Calling koi kena Assam Rifles aro state government mili kena etu Manipur te kun khan Nagaland laga students kun khan Manipur te stuck hoi kena thakishe, tahan ke safely evacuate kuri. Hornbill TV to hole morning 4 AM pra shuru kuri na etu la tahan la follow up kuri na ahi ase, aro etia tahan ke safely evacuate kuri na Kohima te loi na anishe, aro agete mohan dikhia nishina tahan etu students khan ke ani na tahan ke welcoming laga program ekta rakhi dishe Assam Rifles laga headquarter te. To aro etu la opor te mohan la reporter Akivido to tai etia ground reality tate kine ase etu mohan ke assess kurina dikhabole ase. To etia tai logote straight live jabo. Hello, moikhan etia Assam Rifles Kohima headquarters te ase, aru etia moikhan helipad te ase Assam Rifles la. Tate major khan pra koa toh, army khan pra koa toh, 656 Naga manu khan kun Imphal te phasi kena thakise, takhan ke wapas anise. Hoile ekta kotha toh, moi la osor te thaki ase unsung heroes. Takhan Nagaland State Transport la etu kiman 14 plus buses khan jaise Imphal te, etu gondogol hoa jaga te. Etu khan drivers khan ase kun Imphal tok takhan la jaan bi risk te rakhi kena nijor la ekta Naga manu khan ke bi bachai kena, students khan hoile bi, ama khan hoile bi, bacha khan hoile bi, takhan nijor la life to on the line rakhi kena takhan Imphal punchi kena takhan safely wapas sob manu ke wapas ani dise. To etu unsung heroes khan la etu experience bi kina thakise etu jani pabo. Aro next time bi ena mission ulaile, next time bi ena operation ulaile, aro takhan mun dangor ba ena kam kuro na, etu khan la olop jankari paiso. To first of all, thank you so much, uncle, apni khan pra, apni khan la duty pra 656 Naga manu khan etia to Kohima te safely punchi kena ase. To moi ekta hudibo mon ja to, so normally to apni khan la NST la kam to normally district district te jai. Hoile etu bari first time ase kote apni khan iman gondogol hoa jaga, mara mari hoa jaga te jai kena nijor la life bi line te rakhi kena apni khan ba sacrifice kuri na Imphal punchi kena bacha khan ke uthai kena wapas aha to apni la bi ekta etu pura journey la opor te apni ki kobo mon jai, sir? Thank you, sir. Media. Ami khan ke eneka time humai dia karne bisi thanks. Etia ami khan Imphal te etu bar gondogol hoa homai hamar khan laga bacha khan ahibo punchia nai. Etu para hamar khan department para aru administration, police aru army khan hohai para ami khan mon dangor hoi kene jai kene ahibo parise. Ami khan sorkari to, hamar khan government, ami khan Nagaland government para ami khan ke pali ase. Ami khan maki aru ami khan pet pali kene ami khan ke eneka ek din ek din etu eku digdar nohoi kene ami khan ke pali ase. Ami khan kila ami khan laga life na dibo? Ami khan laga mon sob di kene ami khan etu government laga kam to kuribo, etu bhabana para sob manu mon dangor hoi kene jaise, Isor morom para jai kene eku digdar napai kene etia ahi kene punchi ase aji. Khali etu bar nohoi, COVID-19 pandemic ahia time te bi ami khan etia koi nisina ami khan mon dise, ami khan sob district te ami khan jaise. Etu jai kene Pradesh para ekdom time biya time te bi ahia khan ami khan government para ami khan ke pali kene ase, ami khan government karne ami khan mon dibo, murile bi bachile bi ami khan Isor ase, ami khan eku bhoi nai koi kene etu ja 2-3 sal homai de 2019 de COVID-19 te ami khan 2019-20 top ami khan nagumai kene mon ami khan thik ami khan eku chinta nakuri kene Isor morom para ami khan etu time te bi mon dise. Etu bar bi eneka time ekta ahi kene ami khan log pa to ami khan etia bi ami khan mon dibo, ami khan mon mil milap kuri kene ami khan jabo koi kene ami khan department laga 14 gari pathaise, ami khan driver khan 19 jon jai kene etu para bi ahibo parise. Isor morom para. Eku golti hua nai. Gari bi beya hua nai. Ami khan bi dukh sukh bi pa nai. Thik thak ami khan, hamar khan bacha khan ke jai kene ani bole punchia nimite Isor ke thanks, aru etu homai ami khan ke dia nimite apunar media ke bishi thanks koi di ase. Acha, to sir, kali Hornbill TV bi Senapati punchi kena thakise. Kote apni khan to Assam Rifles la convoy karne rukhi thakise. Hoile bi, moikhan bi ground te thaka tok to Senapati district tok to oku ena gondogol to bishi thaka nai. Hoile bi, Senapati par kurina to mohol to kina thakise. Aro itue nohoi kina mohol Senapati par kurina apni khan la mun te bi olop bhoi ahise nai ki, acha, itia to itu bishi biya gondogol hua la jaga khan to par kuribole ase. To mun tate apni kiman tan kurise? Ami khan bi ki misa kobo? Mon to chinta hoi kene jaise de. Hoile bi Isor morom para kiba digdar bi pa nai. Aru yate para Kohima para ami khan ke loa ja administration, civil SDO aru police SDPO, tai tu, tai khan jai kene tate para bhal para Senapati police khan SP logote kotha tai khan mil milap kuri kene etu army to hole to tai khan tate situation biya thakia nimite army khan aru arrange kuri kene aru ami khan ke escort kuri kene army khan bhal para ami khan ke ponchabole dise. Aru etu upor te tai khan ami khan ke bi bishi morom kuri dise de, army khan ke bi thanks koi ase. Tai khan ami khan jaise, ami khan ke bhat sat bi khilaise, aru ami khan digdar sigdar khan bi hudi kene ami khan ke bhal para sai dise tai khan. Apuni khan kunba bimar simar hole dawai sawai bi ase. Aru apuni khan kiba digdar hole ami khan ke kobi de, enaka koi kena tai khan bi ami khan ke enaka bhal para serve kuri dise. Etu para army khan ke bi thanks. Acha, to sir, itia moikhan itia itu 656 Naga manu khan ke apni khan ise. Hoile bi tate aru koa tu function te koa tu ekta army la official khan ba koise aru 650 manu khan Imphal te bachi kena ase. To 18 June apni khan Nagaland State Transport la drivers khan aru itu same team wapas Imphal te jabole ase. Government para aru hamar khan sab khan para ami khan pathale aru jabo, ami khan jabo. Acha, to kali moikhan Senapati te thaka time te apni khan la drivers la majot te kunba laga bi ekta bacha to RIMS te phasi kena thakise. To tate gari bi chulabo lage, tate gondogol bi hoi ase, aru tate mun chinta, bacha karne RIMS te phasi na thaka bi ekta mun chinta hoise. To apni khan tate ja piche te Naga manu khan ke log pa piche te, itu Naga manu khan la students khan thaka khan la faces to bodli hoise nai? Tai khan bishi khushi paise. Tai khan ekdom hamar bhabana te tai khan ama baba ahia nisina tai khan ami thakia dikhise ho. Aru ekta maiki to ami laga gari te ahi kena ami usor te thakise. "Baba, apuni Dimapur te jabo na nai?" koi kena ami ke hudise. "Nai, ami to na jabo. Hoile bi tate jai kene Dimapur gari bi ase ami khan. Tate apuni khan ke pathai dibo de," koise. "Aya, bishi thanks baba. Dimapur top na punchile bi, Kohima punchile bi, etu dangor kotha hoise, apuni khan ahi kena ami khan ke loa to ekdom ami khan khushi paise de," enaka ami ke bi koise. Etu nisina ami khan ja to tai khan khushi pa to dikhise de. Acha, to aji morning charta checkpoint thakise. Kuntu to ekta to RIMS, ekta to Agriculture University. To itu convoy to ketia ulaise morning, aji morning, aro 1st June te kiman, first trip te kiman manu nishina gusise? Aji 1:30 te ami khan army camp para tai khan ami khan ke loi kene first to Agri te jaise. Tate jai kene tai khan 26 jon loise. Aru hamar khan logo ja hamar khan sab to civil SDO to apuni khan hamar khan ami khan itu Manipur hoile bi, Kuki hoile bi, Etu apuni khan suspect hua khan to nabukibi dei. Ami khan etu enaka hole ami khan sundur nohobo koi kene tai ami ke etu advice dise. Etu enaka thakia to tate ami khan bacha khan ke uthabole jai time te tate para army khan to 10-15 jon reject kuri dise de tai khan. Olop suspect hoise hobola. Hamar khan laga bacha nohoa to tai khan bi jani ase. Etu para 10-15 jon reject kuri kene suspect wala khan na. Enaka kuri kene thik ami khan bacha khan original khan he loi kene ami khan ahi jaise. 26 passengers. To, uncle, thank you so much moikhan logote kotha kura to. Aro Hornbill TV aro Hornbill TV la viewers khan sob 19 drivers khan ke thank you kobo mon jai ase. Apni khan nijor la life risk te dali na 656 stranded Nagas ke wapas Nagaland te punchai dia karne bishi thanks janai dia ase apni khan ke. Ekdom thanks. Hornbill TV, apni khan enaka ahia to bishi thanks de. Acha. Thank you so much. To, itu thaka ase, moikhan la brave heroes kun, 19 of them thaka ase. Tate 14 buses te 19 drivers thaka ase. Tate spare drivers khan bi thaka ase. Aro itya huna nishina uncle ba koa la hisab te, tai khan hoi, tai khan bi mun to olop thakise, hoile bi tai ba koa nishina, itu to government ba paid pali ase, to government ba order dile to ena to aro jabo koi kena ase. Aro tai ba koa to mun chinta khan thakile bi, tate Imphal puncha pa time te, tate RIMS nohoile bi Agriculture University te bi, takhan bi, tate Naga khan stranded hua thaka khan la faces to bodli hoise koise, aro khushi pra takhan bi bus bitor te gusise. To itu Operation Kohima Calling to itu Assam Rifles aro Government of Nagaland la initiative thaka ase. Kuntu to Imphal te thaka Naga khan kun puri ase, nohoile bi baba bacha sob ke wapas anibole itu Imphal ba kile kule tate gondogol hoi ase, tate ba anibole ja ase. Aro aji morning successfully takhan 11 phale takhan to Khuza Mao Gate par kuri na Kohima te aise. Kohima te takhan moikhan la drivers khan ke bi felicitate kuri dise Angami public organizations khan pra. Aro itu nohoi kena moikhan stranded Nagas khan la kotha kuri kena to moikhan to asol te main heroes khan hi pauri ja nishina hua ase. Itu karne Hornbill TV pra itu main heroes khan ke bi ekta chance di kena takhan la mun te bi ki thakise itu journey kura time te itu to jankari pabole mun jai thaka ase. Itu nohoi kena, age te function te huna nishina to 66 stranded Nagas khan ke rescue kuri kena wapas ahi jaise. Hoile bi tate aru 650 bachi kena ase. To first phase of Operation Kohima Calling to bishi successful hoise. Tate sob Naga manu khan, students hui, parents hui, ama ase, bacha khan bi borta ase. To takhan bi ekta sigh of relief to hoi kena thakibo, Nagaland la capital Kohima puncha to. Aru yate pra function te koa nishina Deputy CM Y Patton pra sob stranded Nagas khan kun kun ase, ekta unit hoile bi sob ke 5000 la award dibo koise. Kile kule takhan la basic needs khan itu meet kuribole. Itu nohoi kena, district administration khan ba gari khan bi provide kuri kena ase. Kun Dimapur jabo mon jai ase, tak 20 taxis khan requisition kuri kena ase. Hoile itu 20 to free na thakibo. Hoile bi Nagaland State Transport la panchta buses to government ba provide kuri kena ase. Kuntu to free thakibo. Aro itu Dimapur ja khan to itu NST la service chulai kena takhan Dimapur jabo paribo. To ena sa la hisab te to moikhan Hornbill TV, itu stranded Nagas khan wapas a time nu gira time te bi ekta mun aram hua la ekta chehra tu dikhi paise. Aru takhan bi koi thakise, takhan bi bishi government hoile bi itu drivers khan hoile bi NST la drivers aru Indian Army khan ke bishi thanks bi, khushi la kotha bi janai dise. Aru takhan bi koise ki safe, itya to safe feel kuri ase, wapas ghor ahi ja to. Aro tate army khan pra refreshments khan banai di kena ase. Parents khan bi yate ahi kena ase. Stranded Nagas khan itya ekta registration, ekta booth khuli kena ase. Kote takhan ba register kuri kena. Assam Rifles khan la source pa koa to takhan ba official figures kiman jun ke wapas anise, itu la figures to takhan ba officially confirm kuri dibo koise. Hoile bi, age la function te huna la hisab te 656 stranded Nagas Kohima te punchi kena ase. Back to you, Naomi. Okay, Aki. So, apni itya koa nishina etu around 656. Age te number la te olop confusion ase. Hoile bi apni koa nishina piche te confirm kuri dibo paribo. Exact number of figures kiman jun ke wapas ani dishe. To etu 600 plus students ani dia, successfully Kohima te ani dishe. Aru itya to aji to Sunday ase. So, kunba students khan tu Sunday ase, kunba parents khan tu ahi kena tahan ke receive kurle napare khan bi thakibo pare. So etia tu tahan alag alag districts Kohima nohoina alag alag districts te bi thakia la khan bi thakibo. To tahan laga department officials khan aru administration, police aru army khan ke thanks di ase. Aru ami khan aji bi phujur de ula to ami khan 1:30 de ula to ami khan bhat noho kene cha bi nakhai kene ulaise. Itu humai ami khan rasta de tate Imphal to ami khan sob manu jani ase, totally ban ase, itu eku napai. Itu para ami khan ahia time de itu rasta de ami khan ke modop hoa kha loa ami khan ke dia khan ami na koile ami mon na punje ho jaise. Itu para ami khan rasta de ahia time de Mao de ami khan ke cha pani khan, biscuit khan dise. Aru Senapati de ami khan ke bi biscuit khan, juice khan, pani khan bhal para ami khan ke khilai dise. Ahi ahi kene thakia to aru ami khan duk suk passenger ami khan hobi, passengers khan hobi, ekun khabole hotel nai. Etia hunise ki drivers khan bi, takhan bi sob manu khan ke khushi janai dise aru thanks janai dise, kunba service dise. To etu nohoi kena 17, 19 drivers thaka ase. To uncle ekjon ke to kotha kolo ase, to tai bi kiba mon de bhabna thaka khan tai bi olop to share kuri. To uncle, apni ki kobo mon jai? Bishi thanks ase Hornbill TV. Ami ekta mon de government, Nagaland government aru Nagaland State Transport majo de olop kotha ekta kobole mon ase, short para kobo. Ami khan driver khan tu etu service pa tu bishi khushi pai kene paise, aru government service kuribole ahise, etu para kurise. Aru bi ekta ami khan Nagaland Transport Department ke sa tu, ami khan Nagaland Transport etu gari, Nagaland gari tu na kina tu bishi sal hoi ase. 2014 piche te gari kina tu kom, sachi 2020 te ekta bemar ahise, COVID ahise, etu time te bi ami khan 3-4 mohina tu ghor te najai kene duty kurise, bacha maiki khan chari kene. Hoile bi etu piche te aru eneka situation bhal thaka time te tu government tu ami khan sai kene gari kini dibo niki, olop department sabo niki, eneka koi thaka tu eku kura nai. Aru eneka koi thaka tu etia government khan tu department etu tu thakile bi kam nathaka nishina, aru public ke help nakura nishina bi bishi huni. Driver ami khan bi mon tu olop choto hoi kene eneka thakise, aru eneka thaka majo te Imphal te ami khan transport he jabo lage. Etu khan jai kene etu Naga laga chokra khan tate mon dukh hoi kene thaka tu anibo lage, eneka koa tu, thik ase, ami khan etu khan nimite ahise, kuribo. Hoile bi koa nishina, ami khan gari la condition nathakile, etu Imphal tu usor ase. Hoile bi eneka condition te Kiphire Tuensang te ahise koile tu, etia government, state government laga gari transport laga tu eneka te berabole gari bishi komti hoise, nathaka hisab te hoi ase. Etu para government para transport laga te bi olop bhabna kuri kene, public nimite bi olop bhabna thaki kene, etu gari khan bishi nohole bi, etu 20, 30 tu kini kene transport ke dibo lage. Nohole tu eneka time ahile, situation bia ahise koile tu eneka ami khan transport tu mon di kene kam kuribole mon na thaka nohoi. Hoile thakile bi, etu ami khan tu hoile tu engine para bera laga ase. To engine bia hoile tu ami khan theng aru hat para kuribole nohoi. Etu para, etu khan he bhabna kuri kene government para etu morom kuri kene etu sai dibi. Etu para khata para etu janai di ase. Thank you. Thank you. To etia huna nishina, uncle ba bi ekta dangor khulasa di kena ase. Kote Nagaland State Transport la drivers khan to duty kuribole to ready ase koi kena ase. Hoile bi gari la condition khan olop bia hoa karne aro State Transport Department khan ba 2014 tok nutun gari ena nikini dia karne to driver khan bi bia nam pa la khobor bi pai ase. To uncle ba koa nishina itu sarkar ba olop itu transport la phale bi olop sai dile takhan bi bhal ba kam kuribo paribo. Aro ena aro future te uncertain times thaka khan te kote rescue operation, evacuation operation program, nohoile bi COVID, nohoile bi manu khan ke stranded khan ke wapas anibole karne to takhan to tayar ase duty kuribole, hoile bi ketiaba to gari bai give up kuri de. Aro engine bia hoi kena ase koile uncle ba koa la hisab te takhan to driver ase, engine bhal hobo lage. Theng aro hat pra gari nuchule, engine ba chule, to uncle la bi ekta dangor khulasa thaka ase. Now coming back to your question, Nomi, itia tok itu 656 jun pra kun kote pra ase, itu la information to itia tak, since the registration itia tok jai ase, itu karne ena official statement to nai. Hoile bi Dimapur karne, khali Dimapur karne to takhan ba panchta NST buses khan administration ba provide kuri dise. Itue nohoi kena kun taxi ba jabo mon jai puisa di kena takhan karne 20 taxis requisition kuri di kena ase, to mila mili kuri kena jabo pare. Itue nohoi kena yate dikha la hisab te parents khan bi bishi bhag to ahibole nathaka khan bi takhan karne bi transport khan to provide kuri kena ase. Hoile bi bishi bhag to itu stranded students khan la ama baba nohoile bi dada nohoile bi bhai buini khan to venue te already punchi kena ase and takhan la ekta reaction sa to takhan to phataphat takhan ke ghor lui jabo mon jai ase. To itu ase the latest update now. Alright, Aki, aro moi ekta hudibo mon ja to, etu, etia to, hoi mohan jane state government, Nagaland laga government aro bus drivers tahan sob mila mili organizations khan operation tu kura la ase. Hoilebi moi ekta hudibo mon ja to etu, specially kali ra mohan Senapati te Hornbill TV la team to hoile Senapati te jai kena etu rescue mission la opor te cover kuri na ahi ase. Aro tate dikhi paise ki, Nagaland laga bus, gari khan to Senapati par kuri na jabole dia nai koina, Hornbill TV ra update kuri na ahi ase kali ra. To ena hoina ahe to, Assam Rifles khan pra intervene kuri na tahan la, through tahan la help pra hi etu pass kuri na jaina loi kena anibole parishe. So, you know, how important etu Assam Rifles khan la role, specially enia la situation te Assam Rifles khan la role bi kiman important ase? Acha, a big kudos to the Assam Rifles Kohima, aro yate state government, aro especially NST drivers khan ke bi. Hoile bi, kali Hornbill TV la team Senapati te ja tu tate jani paise ki Nagaland Police la de ekta security clearance thaka nai, kile koile, Article 355 to dali di kena ase Manipur te. Kote etia to law and order situation to central khan ba sao to protect the central government khan ke security reasons karne Senapati te ekbar rukhibi koise. Ketia Assam Rifles headquarters itu Kohima Lakhera la pra Brigadier Beniwal laga hat te itu Operation Kohima Calling itu kowa to, itu to shuru kurise aro tate jani paise ki, Assam Rifle to ekta army la unit te ase. To Manipur te already thaka army khan, officials khan pra Assam Rifles ke instruct kuri kena Assam Rifles khan takhan la nijor ekta seven of them takhan ahi kena Senapati te log pai kena 14 NST buses, so Nagaland Police la personnel tate mahila unit pe ekta thakise aro Assam Rifles khan la itu convoy to Senapati ba 2:33 PM nishna de ula ase. Hoile bi ekta kotha kuribo mon ja to, Major Beniwal ba, sorry, Brigadier Beniwal ba kowa la hisab te itu kile Nagaland Police ke kile koile takhan administration aro army to risk luo mon thaka nai, kile koile situation to bishi volatile thaka ase. Hoile bi Senapati par kuri kena Kuki dominated areas khan ai, itu piche te Imphal Valley punche. To Kuki dominated areas, mistaken identity, itu shabd tai ba chula ase, mistaken identity pra uku consequences hu dibo mon nathaka karne takhan itu Senapati te rukhai dise, itu piche itu convoy join kura.